Tej tug neeg yus tsis hlub no. Koj xav tias ntshe yog koj xwb no, kuv tsis ib yam thiab mog. Kuv sib phiv nrog kuv tus nraug koj ntawd kuv thiaj lam los yuav koj na. Yuav tau tus neeg tsis hlub no tuaj. Ntsia tus twg yeej tsis xav ntsia, yeej tsis xav pom no. Koj xav kuv xav pom koj no, kuv yeej tsis kheev hlub koj, kuv niam xav pom thiab yuam kev xwb. Ua cas hnub ntawd koj nrog kuv los kuv lam ua lam yuav xwb na, tus hluas nkauj wb sib phiv me ntsis kuv thiaj lam yaum xwb, ua cas koj tsis los thiab lawm? Yog kuv tsis lam los no, kuv tus nraug sib chim koj lam yaum kuv tsis lam los ib yam xwb mas kuv yeej los tiag. Ua cas txog hnub no. Ces kuj rov qab muab kuv xa rov qab, tab sis muaj ib qho me nyuam nyiaj kuv. Yus los thaum los ob leeg nyias txom nyem siab. Nyab, nej twb sib cav tsi na, peb ua su noj. Niam, hais rau tus nyab seb. Hais cas na? Pab, ntsej muag su noj, mus nej mam los. Pab, txhob sib yws sib yws, tsis muaj los mam tau tuaj, nej los. Tsis xis yus, tsis xav zaub mov. Yog, tus poj niam no yuav tau los yuav zoo no xwb, paub txhob yuav xwb. Xav tias ua tam chim na, txog thaum kawg tau kev nyuaj siab xwb ntag. Zoo li tus noog nyob lub pob tawb xwb, mus nrhiav yus tus hluas nkauj xwb, nyob tsev dhau. Koj tuaj tsi na, koj twb yuav poj niam ne. Koj tsis paub li los? Ces kuv lub neej tsaus ntuj npaum li cas. Txhob tuaj hais li ko, kuv ntxub koj dhau. Twb yog hnub koj ua chim kuv thiaj mus yuav twm koj xwb na. Yuav twm no los? Tam sim no koj tseem kav tuaj hais tias koj yuav twm no yom. Txhob tuaj thov txim, tam sim no tsis muaj dab tsi rau koj thov txim los. Yog li ntawd koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam, thaum kuv niam muab nyiaj ib qho nyiaj xa. Kuv tsis yuav koj, wb yeej ib txwm sib hlub puag thaum ub los kuv yeej xav tsis txog tias koj muab siab phem tau ntawm koj. Txhob hais hlub kuv. Kuv nrog nws nyob kuv yeej tsis muaj ib qho khuam xum li cas na, kuv nrog nws nyob kuv lam nyob zoo li tus noog kaw lub pob tawb xwb na. Kuv koj ces koj mus yuav nws mas. Sib phim ib qho me mus ntawd xwb, tsis cas pes koj mus yuav kiag nws twm kuv os. Koj zoo siab rau kuv xwb, kuv txhob nyuaj siab. Hnub ntawd sib phim me kuv cia li lam caum hnub ntawd. Yuav koj kho siab tshaj los. Twb tsis nyiam na. Xyov yuav cas neej tag tias. Yeej Suam, koj nrog twg tham thiab na? Nrog kuv niam tham xwb. Txhob dag koj. Koj sim muab zig los thiab na. Kuv pab ua si phooj ywg los xwb na, mus qhov twg los tsis tseem ceeb na, koj nrog twg tham no kuv twb hnov suab xim neej ne. Ho txawj dag dhau, kuv tsis pawj suab, koj txhob ham lub, koj mus ntsib koj niag qub nkauj los sav. Koj tus koj tsum kiag na, los mus hauj lwm peb. Tsuas mus nrog niam hauj lwm tsev na, tsis yog tawm tuaj tham xov tooj koj. Tsis mus kuv mam los kuv mas. Tsis xis neeg. ntsia ntxhov koj tus qub qiv roj yom. Lawv taug kev los kuj pom xwb. Koj ntsia ntsoov cuag no ne, koj niam pom ntag. Lawv taug kev los ncaj nraim kuj pom, kuj ntsia me xwb mus. Txhob txawj rau hais koj, koj niam hais kuv tias kuv mas nco kuv tus qub nrog, koj mas haj nco koj tus. Luag tej niam tau hu xov tooj ib yam koj. Tiam sis koj ho mus ntsib os, hais zoo os. Txhob hais ntau, mas laj nrog koj cam dhau los ntuj, yuav tau neeg tsis nyiam mas xyov tseem cam ncauj thiab mas. Pab sib xwb. Hais tij tau tag mas siv khiav, ntshe nws siv mus raws kiag nws niag pog no mas paub kawg li os. Ntxim ntxub dhau. Cas tej hluas nkauj no zoo nkaus yuav, thaum tseem yog yus tus mas zoo nkaus twb tsis zoo nkauj thiab sav. Cov tsam no los yuav kiag poj niam no mas ntsia mas tog twg tog niam. Ntxim hlub tas li ne. Xyov yuav cas tej poj niam yuav txog twb tsis hlub li yuav cas, ua neej txog hnub tuag rov qab seb txog twg. Ua cas? Ua koj ntaub na. Nyuaj siab rau niam. Nyuaj siab tsis. Xyov yuav ua cas li niam. Cas muaj tsis qhia niam mas. Kuv qhia koj txhob cem kuv. Qhia los mos, seb muaj dab tsi qhia los mos. Twb yog tias kuv yuav tau koj niag nyab ntawd na, koj niag nyab ntawd tsis yog tus kuv hlub na. Tuaj tsis yog tus yus hlub cas yuav ho yuav lawm. Es thaum ntawd kuv tus hluas nkauj wb txwm sib tham zoo ntawd nws ua kuv chim kuv cia li nrog Txhob Txwm coj tus no mus ua si ces kuv cia li yuav tas chim ntawd los ne. Yog tsis txhob ncauj ntau ntau tsam tau kua haus. Koj sai muab kiag ib qho nyiaj kuv xa. Kuv tsis muaj nyiaj, kuv twb muab nyiaj rau koj mus ua tshoob tag, tseem muab nyiaj rau kuv rau koj pes xa. Yus tsis nyiam ua cas tsis hais thaum ntxov tsis txhob mus ua tshoob kom tsis txhob nkim nyiaj nkim txiaj no mas. Es thaum ntawd tseem tsis chim, thaum ntawd xav tias ntshe yuav tau los ces ntshe yuav zoo. Tsum txhob muaj tswv yim os, tsam ib ntsis ces ho tsis muaj nyiaj mus kho nyab lawv thiab os, lawv neej lawv tsav lawv tsis txaus siab saib koj ua cas na. Koj tsis pab yus kawg tuag. Yog tej niag no xwb nim tuag tau, ob peb hnub muaj me nyuam ces yeej ua ib siab mas. Ob peb hnub kuv tuag koj lav. Niam txiv yug tau tej tug loj tau mus koj tseem tuag thiab ces. Txhob ncauj ntau tsam tau kua haus, ua twj ywm nyab twb zoo thiab. Hli, Hli. Tuaj, koj ua cas koj na? Cas koj niam ceeb tsheej mus plhaw koj na? Npau suav pom dab no, tsim kiag los na tseem pom dab thiab ntuj. Txaus ntshai sab dab thiab os. Koj xav tias ntshe kuv niam tsis ntshai koj no pob? Kuv mas haj ntshai koj thiab. Yus tus npau suav qab zib li qab zib na. Tsim dheev los pom kiag xwb mas xa ua yus mas plig poob tas li. Ces nco kuv tus npau suav luaj ntuj. Kav tsij pw zoo txhob nthe npau taws li os. Nyab, Ntxawg pab tsi, hais Ntxawg tuaj kuv, hais Ntxawg neb mus luaj peb vaj tom fab fab os. Nyob tsev xwb. Ntxawg, Ntxawg, tuaj los no, no nyab neb mus luaj vaj os, luaj vaj tom fab fab los, luaj peb tsob tsawb tod. Ob peb tsob tsawb tom vaj tom fab fab es neb mus luaj vaj os. Coj nyab neb pais os. Nyab mus no. Kuv laj laj pais, pais kuv ua paj ntaub es coj nyab neb pais luaj pais. Niam, nyab ces pais. Hais tsi ntawd na, pais nyab, tus tswv pais pais. Niam, yog nrog Ntxawg mus ces kuv xav nrog koj mus. Yog kuv laus kuv nkees nkees os, Ntxawg neb kav tsij mus, yus niam txiv yus mus yus mog thiaj li mas tsis hais li. Nyab ces laj pais thaum. Hais txog kiag qhov tias Ntxawg yuav mus ua ke ces kuv yeej nyuaj siab li. Ces nim heev npaum ko na me nyab, zoo li koj xwb neb yuav cas ua ib lub neej txog hnub laus lawm, sib yuav tshiab tshiab li nej, twb tsis xav nyob ua ke tsis xav mus ua ke yuav li cas os. Pais, kav tsij npaj pais na. Kuv mus ntej pliag koj mam rov qab tuaj, tsis xav sib nrauj. Cas mus tsis mus ua ke lauj, tseem hais li neb os. Niam, koj nyob pais. Pais tsuab ib hnub mam los. Pab, cas tus me nyab nkawd mus txawv luaj ne, sib yuav tau yeej tsis zoo li. Luag tej khub niam txiv sib yuav tshiab tshiab muaj siab sib raws ua lub hlab lub hluav na, ua cas tseem tias ib tug ua ntej ib tug mam lawv qab thiab. Tsis khw lawm, zoo no puas yuav xav tau ntuj. Kav liam mas seb zoo txog hnub twg kav hnub ntawd los chawj. Kuv mas ntshai ib tsam chim nkim kuv ob thooj nyiaj thiab nkim kuv niag pawg nyuj coj mus ua tshoob xwb lauj. Tub los xwb tub, nyab los xwb nyab li thiab. Tom qab heev li os. Kav liam mas. Txog teb koj tuaj sab tom no, kuv mus sab tod. Nyias luaj nyias kab os, laj sib ntsia tso. Kuv sib phiav mus kom deb me ntsis. Koj tuaj koj mus sab tom no. Cas koj tsis ua teb? Koj kuj ua koj mog. Poj niam dab tsi tias ntuj. Sawv los teb sim no na ha. Tuaj txog tuaj zaum koj xwb na. Kuv tsis tau tias kuv tuaj teb. Tej tus poj niam no ntuj, xyov li, yus twb tsis nyiam kuv tsis ua kom yus nyiam thiab lauj. Tuaj koj xav tias kuv nim nyiam koj no pob. Sawv heev no ua teb ha. Qhov kuv tuaj no ces kuv lam tuaj kom niam txhob cem xwb, kuv haj laj nrog koj. Ho, koj tsis ua tiag os. Ua koj pais. Koj sim muab tsi no. Pais tsev. Tsis xav sib nrog ua teb ua ke. Niam no mas ntuj, yog yus tau yus tus mas ntshe tej teb no xwb yus ib leeg ua xwb. Yeej tsis xav khib li no li. Tau niag tsis nyiam ces zoo no xwb. Kav liam. Tsis ua tsum xaj, yog kuv ib leeg noj cas kuv tsis khe cas. Txhob los kuv txoj kab, mus sab nrad. Tsov los yus txoj kab. Tau koj niam maj los tsev, koj teem koj daim qub kev roj tuaj ne yom? Kuv tau teem nyaj na. Txhob txawj dag, cas niam los sib ntsib kiag no. Txhob hais os, koj yuav kuv tus nraug xwb. Qhov los txog hnub ntsib nws no na. Wb sib hlub tshaj na, koj cia li muab nws txhom yuav xwb na. Kuv txhom nws ntag. Nws tias koj mas niam deev hluas nraug nws thiaj tuaj yuav kuv a. Kuv yog, kav tsij mus tsev. Ntxawm, koj nrhiav kuv na. Cas txawm sib ntsib ntev sib ntev los txog no. Ua cas neb nyuam qhuav mus kiag xwb neb yeej siv los txog no ne thiab na? Niam, tim koj nyab no thiab mas. Ua cas thiab no nyab, neb nyuam qhuav pais loo no nrad xwb ne. Koj kuj nug koj tus tub mas, kuv li kuv tsis paub tau. Ua li cas neb yuav mus txawv tag npaum li ne os? Txog twb tsis kam teb li ne. Rau koj thiaj tsis tau noj li os, tsis khwv li os, neb tug neb na. Ntshe yuav nkim kuv ob choj nyiaj xwb tiag lauj. Thaum hnub kuv tuaj mus nram kuv tus phooj ywg ntawd, kuv pom kuv ib lub nroog nkawd mus ua teb los mas zoo li twb tsis sib hlub kiag li os. Puas yog mas? Hais tseeb mas, kuv ib lub nroog los deb deb os, tsis tau li pog ntawd, pog ntawd lawv qab puag nram ub xwb. Nyuam qhuav haum mas cov neeg ntshaw yus tus txeeb luag tug li ntawd ces nyuam qhuav ntxim xwb mas. Hais tseeb mas, laj tos txog hnub nkawd sib, kuv sib lawj tshaj tiag. Es tus koj tus nraug muab nws pog nws xa kiag mus na. Tsis tau paub thiab, nws tias yog kuv kam yuav nws ces nws mam xa. Nws twb ua koj mob siab ces kuj muab kom muab nws niag poj niam xa kiag rov qab mus ces thiaj li xav cai yus mus. Hais tseeb mas, tej hnub wb mus pem tsev mus nrhiav pem tsev yom. Nws kuj mus mas ua koj qhuab pais, nws mam muab niag pog txeeb luag tug ntawd cem. Tseeb mas nws mas kuj khoo kuv lub nroog mas kuv lub nroog tsis tuaj, tsis muaj sij hawm tuaj saib kuv. Mas tsis nyiam cov neeg txeeb luag tug zoo ntawd tshaj li. Hais tseeb mas wb sib hlub tos nco xwb na, cia li mus yuav xyov kuv ntuj tawg. Neb ua cas nws ho mus yuav niag pog ntxim ntxub ntawd na? Wb nyuam qhuav sib phiv nyuj kho saib fev ntau zaug xwb cia li tos nco cia li mus yuav na. Npau taws tiag li os. Kav liam, yog hnub mam mus. Tuaj txog pem os. Ntuj txog pem no. Nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb, koj tuaj. Es koj niag poj niam? Yog, poj niam ntawd kuv niam koj paub no, muab nws ntxim tsev. Koj niag mas yuav tau ntxim ntxub. Koj tias yog kuv tus poj niam. Koj pog koj daj. Koj hais koj mas koj pog kuv daj. Hais nws na, nws cov koj hais tias nws pog yuag no. Yog nws pog yuag. Twb nyob xwb mas wb tham txog neb mas. Peb thaij duab loo pem kom koj niag pog yuag khib yom. Kam mas. Thaij duab. Sib sib hlub sib khawm khawm no mas paub. Thaij ntxiv. No ces koj tus pog yuag koj mob siab lauj. Thaum twg koj muab koj niag pog yuag ntawd nrauj na. Koj saib neb mas sib phim tiag los. Tau koj niam pawv lawm ib hnub yom, yog nws pog plaub dag no txhob muab tso fev, yog kuv tsis paub tias koj tuaj no mas. Tuaj, koj hais kuv koj tsis saib koj na, koj cov mas haj yam dag niag pog yuag. Hais zoo me ntsis. Koj tuaj tsis tej no? Tuaj raws koj mog. Tej no koj tseem tuaj thiab. Koj niam nco koj daim qub kev roj yom, koj tseem kab tus kuv tus txiv tes thiab los? Txhob hais os, koj yuav kuv tus nraug xwb na. Tsij mus tsev mas. Tsev luag tus tseem muab plhuav. Koj tsis xav muab kab mam muab txog kuv tus txiv tes os. Txom kiag na. Niag pog txeeb luag tug ntawd mas ntxim ntxub tshaj plaws lauj. Kav liam li, tag kis mam li mus. Wb mus kiag pem tsev xwb yom, tag kis. Los yog ib pliag thaum no kom xov ntuj tsob kub mam mus. Kuv npau taws dhau thaum. Li os. Kuv mas ntxub niag pog txeeb luag tug ntawd dhau. Hais tsis ua tag kis koj cia nrog kuv wb mus nrhiav kiag pem tsev xwb. Nws qhuab qhia tej ho tias txeeb luag tug rau ua cas. Kuv los kuj xav pom. Kuv yuav koj es kuv muab txhom kiag nrog kuv nyob, yog kuv tus qub hluas nraug na, twb tsis yog nws tus txiv na. Yog, kuv tus hluas nraug no tsis nyiam nws kiag, cab thiab. Plaws ntsej muag pog yug. Kuv yeej xav pom kuv niam kawg mas, kuv nrog niam, nws thiab kuv yeej sib, lawv yeej sib swm. Nws cia li mus yuav niag pog no xwb os. Yog mas, kuv nco kuv niam xav, tej koj niam qhov yeej tuaj koj tog, wb pais txog. Yog, ces wb pais, tag kis wb yuav pais pem nkawd. Yog mas, tag kis ces wb lam tsij mus xwb. Kuv niam lawv li, thaum ub kuv niam yeej hais tias kuv niam nyiam cov rog li kuv xwb, kuv niam tsis nyiam cov yuag ua tsis tau noj. Pog ntawd yuag daj ntseg dhau. Daj ntseg yog mob dab tsi? Koj mas phem dhau thiab lauj. Kuv niam yuav txhob txwm tuaj ntsib nws los. Tsis tuaj ho ncaj qha tom tsev tseem thaij duab loo feb thiab. Yog koj mus ntau ces kuv mus ntsib kuv tus qub hluas nraug thiab. Phem luaj thiab lauj. Tej neeg ko kuv niam khuv xim thiab. Yog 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 yog, kuv tej mus hauj lwm tej tus ntsib me xwb. Koj tus no es tseg kiag nws rau tawm tuaj ib zaug ntxiv thiab mas tsis tau li os. Koj txawm kav liam kuv tuaj thiab na. Yog kuv mus tso duab rau kuv tus qub hluas nraug tag ntawd koj puas txaus siab? Luag tej tuaj mus hauj lwm luag tej tsuas lam mus saib lawv me ntsis xwb na. Ces tuaj ua cuag ntawd nrad poob ntsej muag rau lawv tas li os. Ua cas thiab na tub thiab nyab, neb tsuas pom sib cav sib ceg tas li xwb kuv cia li laj mloog thiab os. Koj nug koj tus tub seb. Ub, tsis tau pom dua li os, thaum koj txiv peb mas tshiab tshiab li nej mas sib hlub li sib hlub mas ua nab noj nab tw xwb ho. Ua cas neb nyuam qhuav sib yuav tau na kuv tug los tus ntub nciab nciab li no xwb os. Hloov thiab na neb na. Niam, Tsuj, tsij pem ua zoo. Xyov nws li, luag tej mus hauj lwm xwb. Kuv mas laj hnov nej sib ceg dua. Mus hauj lwm cas mus nyob kiag yus daim qub khiav roj. Cas yuav yuam kev thiab tug txiv no mas yus tsis nyiam los tseem ua phem mas ntxub dhau. Ntshe nkim tag ib tiam no tuaj. Khuv xim yus tus nraug hlub hlub yus. Thaum ntawd sib phiv me mas yus siv caum nws, nws los cas niag nkauj qhuav ntawd los siv tuaj yus ntxias. Koj seb, nyuam qhuav hais kiag mas siv tuaj tshwm plaws ntawd na. Mus muab xyuas kiag nyab soj. Niam, nyob zoo niam. Nyob zoo, me ntxhais neb tuaj los? Tuaj. Ua niam, ua cas tsis hais tias koj yuav tau koj niag pog yuag ntawd los nws tsis pab koj tsis hlub koj li cas koj tej no yuav yuag tag npaum no los niam? Yog mas. Dub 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 li os. Tsis rog yam thaum ub li os. Muab tus poj rog no kuv mas thiab tsis niam. Yog tias kuv tau koj mas kuv yeej tsis pub li. Nyuam qhuav tuaj ces koj tom tsev cas koj siv tuaj tshwm ntawm no thiab na. Seb, seb, niag pog yuag heev no tiag los nej txiv tsis hlub no na. Yog mas no nyab nej na. Koj sim nug li seb. Koj tsis txhob hais, koj muab kuv tus ua nraug txhom yuav xwb na. Qhov puag ta wb sib ceg yog qhov no mog. Koj mam nug li os, kuv ntxub dhau. Ntxhais, kuv tus me tub twb yuav nyab no es koj ua ib siab es txhob tuaj nrhiav teeb meem os mog, es rov qab mus tsev os. Niam, es thaum ub koj twb tias koj nyiam kuv no ne. Hais tsis yeej nyiam kawg mas me ntxhais, tab sis tam sim no kuv twb yuav tau niag me nyab ntawd es kuv twb xiam ob choj thiab niag phaw nyuj rau thiab na, ces li cas los ntshe kuv ua tsis tau li cas los mog, es koj kav tsij rov qab mus tsev txhob tuaj nrhiav teeb meem li, kuv laj laj mloog tub thiab nyab nkawd sib cav sib ceg li os. Niam, kuv tsis mus, puag ta nws twb tuaj cem kuv ti nkaus tom peb lub tsev, kuv twb poob ntsej muag rau kuv tus phooj ywg no tag. Es li ntawd koj yuav los ua kuv niag nyab yau no los koj yuav ua nyab hlob na? Kuv ua nyab hlob xwb niam. Es nyab ntawd ho mam ua nyab yau no los? Tiam sis mas kuv tsis muaj nyiaj them nqi tshoob no, kuv twb muaj ob choj them kuv niag me nyab no es koj rov qab mus tsev mog, koj tseem yog hluas nkauj xwb koj mam nrhiav dua, tsis txhob los ua luag tej niam yau li no tsis zoo me ntxhais. Rov qab mus tsev mog, mam li mus nrhiav, kav tug thiaj li os, tsis txhob los mus yuav ua luag tej niam hlob niam yau li no ua neej nyuaj nyuaj siab ntxhov siab kawg li os. Niam, yog koj ces cov lus thaum ub koj tias koj nyiam kuv no ces koj dag kuv xwb. Tsis yog me ntxhais, yeej hais tiag tiam sis mas koj tsis ua ntej ne, koj tseem qeeb zog ces tus me nyab no thiaj los ua ntej lawm ces puas chawj mog, ua ib siab os. Mus tsev xwb. Mas mus neb na. Tej ntxhais no muaj peev xwm tiag tiag li lauj. Txaj muag yuav los thawj kuv tus tub tseem los ua niam hlob thiab no tiag. Puas thov kuv mas npau taws dhau os. Tej niam tais pog laus ntawd na, txog ntawm yus mas puab kiag qab tshob mas niam tias nyiam yus tshaj, nyiam cov rog li yus no thiaj ua tau noj tau haus thiaj tsis muaj mob. Txog kiag li pog yuag xwb mas lawm siav tias nyiam pog yuag, niam poob ob choj ib tug phawj nyuj pog yuag thiab. Tseem yog li ko no lauj, kuv thiaj tseem ua nkauj xwb nyob tav no no lauj. Cov niag neeg ces yus txhob ntseeg os. Es koj twb tas koj twb hais rau kuv tias koj niam pog mas niam nyiam koj ne. Hab yog thaum ub mas nws yeej nyiam kuv, tiam sis mas tsis paub tias xyov cas tam sim no yuav tau pog yuag los ntshe pog yuag ua khawv koob Amelikas no los yog cas nws tsis nyiam kuv. Muaj cov khawv koob Amelikas thiab. Hais tsis mas ntshe pog yuag ua khawv koob no ne, tsis nyiam kuv ne. Kav liam mas, txhob tu siab, koj niag nraug los tau phim pog yuag, wb mam nrhiav ib tug koj. Koj tseem zoo nkauj xev xij tag mus no na. Tsis na. Txij no tod ces kuv tos peb hnub ntxiv nws niag pog yuag nkawd tsis sib nrauj ces ntshe kuv ua ib siab mus tham lwm tus. Pom tom kev ces muab tsoo kiag. Pom tom kev ces mus yuav twm kiag ib yam li nws xwb. Tom kev ces tsis txhob sib hu, pom ces sib tsoo kiag. Niaj hnub nyob kho siab dhau, tau niag neej lwj siab no na, haj yam tsis xav nyob tej tsev no. Ntshe tawm mus ncig ib pliag seb siab puas kaj mam rov qab los tsev. Tub, koj mus tsis los na? Yeej Sua yog koj sav? Kuv mus nram cov phooj ywg los xwb. Los. Tej ntu no koj nyob li cas? Kuv noj qab tab sis mas nyob tsis zoo, neeg lwj siab dhau. Ua cas ho lwj? Es twb tau tus yus tsis nyiam ces tsis zoo ntawd mog. Twb xav tias nej mus ntev no nej twb ua tau neej zoo no. Yog niam zoo li koj, yog tias thaum ub lam sib tau ces tej zaum zoo koj tab sis mas mus tau lawv tus thiab twb tsis sib nyiam. Li ntawd mas kav tsij rau siab ua koj lub neej, nco ntsoov tias tseem muaj ib tug nyob tos koj. Ua ntawd mas. Pom yus tej qub hluas nraug no mas kaj siab lawm ntau. Los neeg lwj siab tam no mas ntsib kiag no xwb mas muab tej kev lwj siab ntawd lwv pov tseg kiag tag nrho li os. Ib Sua, koj mus dab tsi los? Kuv mus sib txaj. Hais tsi na, cas koj niam txoj sia nyuaj siab lub na? Kuv xav tias kuv hais dab tsi koj txhob xav tias na, kuv xav hais tias wb ua neej los wb twb ua tsis sov siab li ces wb sib yuav tau los wb twb tsis sib hlub, wb twb ib txwm tsis sib nyiam, wb cia li sib yuav raws qhov kev chim xwb ces kuv xav tias wb ua neej los ntshe nws yuav tsis zoo tsis txog twg no yom, ces wb tso tseg li no, yuav mus nrhiav nyiam tus nyiam, rau qhov kuv yeej pom tias koj yeej muaj koj tus hluas nraug zoo thiab, qhov ntawd kuv los yeej muaj yam nkaus thiab ces cia wb ua ib siab nyias mus nyob nyias, nyias mus nrhiav nyias, nyias mus nrog nyias tus, ntshe nws yuav zoo dua rau wb. Ntxawm, koj hais ko es koj twb xav zoo los? Kuv muab xav los lawm nws tsim nyog wb yuav tsum tau ua ib siab es txhob muab lub neej no khuam cia li no. Ua ntawd mas, tej zaum plig los plig tseem nyob tos koj thiab koj tseem nco plig ces kuv mam li mus tau. Ho ntawm koj los kuv yeej paub tias koj yeej muaj koj tus hluas nraug zoo lawm ces wb xu tso thaum hluas no nws thiaj li tsis lig rau wb, wb mus pib wb lub neej thiaj li. Ua ntawd mas Ntxawm, ces thov txim qhov wb los sib sau ua wb lub neej nyuaj siab no. Tsis ua cas mas, kuv xav tias tej zaum koj yuav nkag siab thiab, ces qhov wb los sib khuam tau ib ntu no los kuv thov zam txim rau koj thiab na. Tsis ua cas mas. Ua ntawd li ntawd xwb no, cia tag kis seb li cas ces wb mam li mus pem koj niam lawm. Ntawd na.